Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Канмалли кунсенче курӑк ҫуннине пула пушарнӑйсен 50 хутчен хӗрлӗ автанпа кӗрешме тивнӗ. 17 000 ача лагерьсенче канӗ. Республикӑра путевкӑсем илме черете тӑратаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем 45 ҫӗршыври 50 000 ытла ҫынпа пӗрле пӗтӗмӗшле диктанта хутшӑнчӗҫ. Иртнӗ канмалли кунсенче типӗ курӑк ҫунтарнӑ чухне ҫулӑм алхасса кайнӑран пушарнӑйсене 50 хутчен чӗннӗ. Кун пирки тата пушар хӑрушсӑрлӑхӗ ҫинчен паян Правительство ҫуртӗнче эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫуркунне тата ҫуллахи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Сӑлтавӗ яланах тенӗ пек пӗр: курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтарни, вӑрмансенче асӑрхануллӑ пулманни тата кил-ҫуртра ӳсӗрле пирус туртни, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене уяманни. Иртнӗ ҫул Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи икӗ регионта ҫеҫ, Чӑваш Енре тата Тутарстанра, вӑрмансенче пушар пулман. Апла пулин те вӑрман тата пушар хуралӗн ӗҫченӗсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пӗрмай тӗрӗслеве тухаҫҫӗ, вӑрманта канакансене асӑрхаттараҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пур. Иртнӗ ҫул 62 хутчен акт ҫырнӑ, 255 000 тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май ялсемпе хирсенче типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтараҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫеҫ пушарнӑйсен 50 хутчен ҫакӑн пек вырӑнсене тухма тивнӗ. Ытларахӑшӗ Улатӑр, Вӑрнар районӗсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ. Курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма ирӗк пур паллах, анчах хӑрушсӑрлӑх йӗркисене уясан ҫеҫ. Унсӑрӑн ҫынсене пӗр пинрен пин ҫурӑ таран, юридици сӑпачӗсене 200 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче 11 муниципалитетра хушма суйлав иртнӗ. Ял е район депутачӗсене суйланӑ, пилӗк ҫӗрте ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне лартнӑ. Пур ҫӗрте те «Единая Россия» парти хастарӗсем ҫӗнтернӗ. Вӑтамран халӑхӑн 68 проценчӗ суйлава килнӗ. Ҫӗмӗрлери Тӑванкасси ял тӑрӑхӗнче вара ҫынсен 50 проценчӗ те сасӑламан. Ҫакна суйлав комиссийӗ пурин патне те информаци ҫитерменнипе сӑлтавламалла. Михаил Игнатьев ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май хула, ял урамӗсене тасатмаллине тепӗр хутчен аса илтерчӗ. Хӑй тытӑмлӑх органӗсен пуҫлӑхӗсене хӑйсене тӗслӗх кӑтартма сӗнчӗ. Тӑван яла е хулана юратнине ӗҫпе ҫирӗплетӗр, терӗ. Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков, Республика. Правительство ҫуртӗнчи ларура ҫавӑн пекех ачасен ҫуллахи канӑвӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Иртнӗ шӑматкун лагерьсене путевкӑсем валеҫме пуҫланӑ. Ашшӗ-амӑшӗн ачасем вӗренекен шкулсене пымалла. Операторсем электронлӑ черете тӑратаҫҫӗ. Кӑҫал миҫе путевка уйӑрнӑ тата вӗсене валеҫес йӗрке улшӑнни тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Путевка илме заявленисене кӑҫал икӗ тапхӑрпа йышӑнӗҫ. Пӗлтӗр харӑс йышӑнма тытӑннине пула программӑра чӑрмавсем пулса иртнӗ. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта заявленисем йышӑннӑ. Ҫитес канмалли кунсенче ытти муниципалитетсенче пурӑнакансем те черете тӑма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе ултӑ пине яхӑн ҫын путевка илме кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнӗ компьютер системи кӑлтӑксӑр ӗҫленӗ. Ҫапах та темиҫе шкулта операторсем йӑнӑшне пула хӑш-пӗр ҫын черете лекеймен. Анчах та хӑш-пӗр шкулсенче операторсем начартарах ӗҫлени паллӑ пулчӗ. Ҫавӑнпа та ӗнер, паян ҫак хӑш-пӗр тӗрӗс мар илнӗ заявленисене веҫех пӗтӗмпех путевкӑсемпе тивӗҫтеретпӗр. Халь ку енӗпелен хула, Шупашкар хула администрацийӗ, Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗ пирӗн программӑпа ӗҫлекен администраторсемпе пӗрле ӗҫлесе паян кун вӗҫленнӗ тӗлне пурне те путевка пулать тесе шантаратпӑр. Ҫавна май паянлӑха черете чарса ларнӑ. Ырантан каллех вӑл ӗҫлеме пуҫлӗ. Хула тулашӗнчи лагерьсенче пурӗ 17 пине яхӑн ача канӗ. Ытларах хулара пурӑнакансене пама тӑрӑшаҫҫӗ. Путевкӑсен шучӗ кӑштах ӳсрӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн 10% ытларах путевкӑсен шучӗ ӳснӗ. Уйрӑмах 1200 ытларах Шупашкар ачисемшӗн путевка шучӗ ӳсрӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр те ӗнтӗ чи малтан Шупашкарта пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗсем путевка илес текеннисем нумай пулчӗҫ. Хальлӗхе малтанхи информаци тӑрӑх ӗнтӗ пачах та путевка илеймен Шупашкарта пурӑнакан 300 ытла ашшӗ-амӑшӗ. Вӗсене шкул ҫумӗнчи лагерьсене кайма сӗнеҫҫӗ. Пурӗ шкул тата социаллӑ пулӑшу паракан центрсен ҫумӗнче кӑнтӑрлахи 400 ытла лагерь ӗҫлӗ. Ку пӗлтӗрхинчен ытларах. Унта 130 пин ытла яхӑн ача канӗ. Кану лагерӗсенчи путевка хакӗ 12 пине яхӑн тенкӗ. Ашшӗ-амӑшӗ тупӑша кура 5 процентран пуҫласа 50 процент таран тӳлет. Халӗ лагерьсем ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Унта юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ, лагерь таврашӗсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Хӑш-пӗр лагерӗсенче пӑтӑрмахсем пур-ха. Уйрӑмах ӗнтӗ эпир паян пӑшӑрханатпӑр Етӗрне районӗнче вырнаҫнӑ Родничок лагерӗшӗн. Кунта нумай-нумай тумалли ӗҫсем нумай. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра тӗрлӗ-тӗрлӗ министерствӑсенчи ведомствӑсенче ӗҫлекен ҫынсенчен комисси пур. Ҫак комисси ҫак Етӗрне районӗнче вырнаҫнӑ родничок лагере ҫирӗппӗн хӑйӗн ҫирӗппӗн йӗркелесе тӑрӗ. Черете лекнисем вара путевкӑсене ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен ача пӗлӳ пухакан вӗренӳ учрежденисенче илме пултарӗҫ. Паян хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Францирен килнӗ хӑнапа Жан-Анри Лотенпа тӗл пулчӗ. Вӑл Дюнкер хула мэрин представителӗ. Шупашкарпа Дюнкер хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркеленессе шанать. Ҫакӑ уйрӑмах предпринимательсемшӗн интереслӗ пулмалла. Дюнкерк Францири порт. Парижран 250 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ вӑл. Унта 220 000 ҫын пурӑнать. Хулара тракторсем, пуйӑссем валли саппас пайсем тӑваҫҫӗ. Муниципалитет, промышленноҫ, культура, вӗрентӳ тата туризм енӗпе ҫыхӑнусем йӗркелесшӗн. Раҫҫей студенчӗсене йышӑнма пултаракан аслӑ шкулсем те пур кунта. Шупашкарта сумлӑ ӗҫ ҫыннисене халалласа аллея йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫак проекта ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑ, хулара пурӑнакансене ӗмӗрлӗхе асра хӑварас тӗллевпе пуҫарасшӑн. Шупашкар хула администрацийӗ ҫӗнӗ аллейӑна кӗртме юрӑхлӑ ӗлӗкхи тата хальхи паттӑр ҫынсем пирки пӗлтерме чӗнет. Хальлӗхе ӑна Чапаев скверӗнче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Анчах та ҫак шухӑш улшӑнма та пултарать. Хӑвӑр сӗнӗве электронлӑ адреспа пӗлтерме пултаратӑр. Суд приставӗсем парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Эверест автопасарта тата М7 ҫул ҫинче рейд ирттерчӗҫ. Халӗ парӑмҫӑсене тупса палӑртма чылай ҫӑмӑлрах. Кӗсье телефонӗн ҫӗнӗ программи пулӑшнипе темиҫе ҫеккунтрах автомашина хуҫи ҫинчен калакан информацие тата унӑн патшалӑх умӗнчи парӑмӗсене пӗлме пулать. Ӑна машина номерӗ ҫывӑхне илсе пымалла ҫеҫ, экран ҫине тӳрех информаци тухать. Кунашкал йӗркепе суд приставӗсем пӗр кунта ҫеҫ 500 яхӑн автомашинӑна тӗрӗсленӗ, пилӗкӗшне арестлеме тивнӗ. Пӗрне вара эвакуаторпа ятарлӑ автостоянкӑна илсе кайнӑ. Акӑ Mitsubishi Lancer автомашинӑна хуҫи сутма тӑратнӑ. Ун патшалӑх умӗнчи парӑмӗ 130 000 тенкӗ. Тимӗр урхамахне парӑмшӑн илсе каяссине пӗлсен вырӑнтах парӑма тӳлесе татнӑ вӑл. Ҫавӑн пекех ҫул ҫӳрев инспекторӗсемпе суд приставӗсем Хыркасси ҫывӑхӗнче ҫул ҫинче те рейд ирттернӗ. Сӑмахран, пӗр ҫамрӑк каччӑн докуменчӗсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унӑн 92 000 парӑм пулнине тупса палӑртнӑ. Ҫӑмӑл автомашина арестленине пӗлсен тепӗр сехетренех укҫа илсе килнӗ. Кунашкал мероприятисем ирттерни парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма тата патшалӑх умӗнчи штрафсемпе парӑмсене вӑхӑтра шыраса илме пулӑшать. Космонавтика кунне Чӑваш Енре пысӑк сулӑмпа уявларӗҫ. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ виҫҫӗмӗш космонавтӑн Андриян Николаевӑн тӑван ялӗнче Шуршӑлта ҫак куна уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Космонавтика музейӗн мемориал комплексӗн лапамӗнче кадетсем флешбомб ташларӗҫ. Радиоҫыхӑну мелӗпе ытти ҫӗршыври тусӗсемпе ҫак уява саламларӗҫ. Тӗнче уҫлӑхне тӗпчес ӗҫре Чӑваш Енӗн тӳпи пысӑк. Кунтан виҫӗ паттӑр космонавт Андриян Николаев, Николай Бударин тата Муса Манаров тухнӑ. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче чӑваш кӑйкӑрӗсен ҫулӗпе утакансем Шуршӑлта пухӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Андриян Николаев летчик-космонавтӑн вилтӑприйӗ патне чечек хучӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 2000 ҫурӑ яхӑн ҫамрӑк планетӑсен тытӑмӗпе паллашма, хӗвел патне вӗҫсе хӑпарма ӗмӗтленет. Вӗсем 72 отряда пӗрлешсе кунран-кун илӗртӳллӗ тӗнче уҫлӑхне шӗкӗлчеҫҫӗ. Ҫамрӑк космонавтсене аслисем яланах пулӑшма хатӗр. Пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче космонавтсен отрячӗсене йӗркелесе яни ӗнтӗ 10 ҫул ҫитет. А йӗркелесе яраканӗсенчен пирӗн районта пулнӑ Ракова Роза Николаевна. Малтанах ӗнтӗ вӑл пире пулӑшса пыратчӗ. Отрядсене ӗҫлемешкӗн хавхалантарса пирӗн шкулта виҫӗ звезда чи пысӑк ступень илнӗ ачасем пур. Килес ҫул эпир 10 ҫул ирттересшӗн хамӑр шкулта. Ҫавӑнпа та Роза Николаевнӑна хамӑр пата чӗнесшӗн. Хӑнана вот ӑнӑҫу пултӑр ӗнтӗ пирӗн районти космонавт отрячӗсен малалла та ӗҫлесе пыма, республикӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тума. Роза Ракова пуҫарнӑ юхӑма вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма Андриян Николаев хӑй пилленнӗ. Алли ҫӑмӑл пулнӑ курӑнать. Паянхи кун та ырӑ ҫак йӑлана Чӑваш Енре тирпейлӗн тытса пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Туполев ячӗллӗ Хусанти техника университечӗн филиалӗ Чӑваш Енре уҫӑлмалла. Ун чухне ҫамрӑксен ҫунатлӑ ӗмӗчӗсем туллинех пурнӑҫланӗҫ. Каждый может стать пилотом, чтобы управлять самолетом. Я согласен прямо завтра превратиться в космонавта. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика. Тӗнче уҫлӑхӗнчи космонавтсен экипажӗ уява кӑҫал хӑйне евӗр паллӑ турӗ. Вӗсем 45 ҫӗршыври 50 пин ытла ҫынпа пӗрле пӗтӗмӗшле диктанта хутшӑнчӗҫ. Вырӑс чӗлхине кам пиллӗклӗх пӗлнине ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче пӗлтерӗҫ. Новосибирскри харсӑр студентсен пуҫарӑвӗ тӗнчипех сарӑлчӗ. Чӑваш Енре кӑҫал вӑл иккӗмӗш хут иртрӗ. Географ «Глобус пропил» роман авторӗ Алексей Иванов диктант текстне хатӗрленӗ. Вӑл ӑна тӗрлӗ хуласем валли ҫырнӑ, ҫавӑнпа виҫӗ текст та расна пулнӑ. Чарӑну паллисене уйрӑмах тимлӗх уйӑрма сӗннӗ вӑл. Пуҫарупа хутшӑнакансем текст пысӑках мар, анчах питӗ йывӑррине палӑртрӗҫ. Анчах та унӑн кӑткӑслӑхӗ аудиторисенче пухӑннисене пӗрре те хӑратмарӗ. Татьяна Синицкая пӗлтӗр пиллӗк паллӑ илнӗ пулнӑ. Кӑҫал диктант умӗн ятарласа вырӑс чӗлхи правилисене тепӗр хутчен пӑхса тухнӑ. Интернетпа ӗҫлекен хӗр тӗрӗс ҫырасси яланах модӑра пулнине палӑртать. Ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче диктанта пӗтӗмлетӗҫ. Пиллӗклӗх ҫырнисене вунҫиччӗмӗшӗнче дипломпа чыслӗҫ. Чӑваш чӗлхипе пӗлӗве тӗрӗслеме кӑмӑллакансене пӗрлехи чӑваш диктанчӗ кӗтет. Вӑл ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 15 сехетре иртет. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика. Паха тӗрӗ фабрика ҫулсерен Чӑваш чӗлхи кунӗ тӗлне Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи конкурс ирттерет. Ҫак кунсенче ӑна пӗтӗмлетрӗҫ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ чӑваш тӗррине халӑх хушшинче сарасси. Ачасем конкурса ӳкерчӗксем, тӗрленӗ алтутрисемпе питшӑллисем, кил-йышра усӑ курмалли япаласем, пукане тумӗсем тата сочиненисем тӑратнӑ. Кашни япалара чӑваш тӗррин сумлӑхӗпе пӗлтерӗшне сӑнланӑ. Иртнӗ ҫулхипе, виҫӗм ҫулхипе танлаштарсассӑн паянхи ӗҫсем, кӑҫалхи ӗҫсем нумай ҫӳлерех тӑраҫҫӗ хӑйсен шайӗпе, илемлӗх пахалӑхӗпе, унтан тата шучӗпе каласшӑнччӗ. Иртнӗ ҫулхине 180 астӑватӑп халь саккунлӑ ача мӗн кунта мӗн турӗҫ ӗнтӗ палӑрчӗҫ. Кӑҫал 250 илсе карӗ. Ҫакӑ вӑл пуянлӑх, ҫакӑ пирӗн илемлӗх тесе шутлатӑп. Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи пултарулӑх ӑмӑртӑвне республикӑри пур шкул ачи те хутшӑнма пултарать. Вӗсен ӗҫӗсене тӳресем тимлӗн тишкереҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче саламлӗҫ. Ҫак кун тӗлне ал ӗҫӗсенчен ятарлӑ калав-презентаци хатӗрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Ну, это мальчику у нас первое место. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Студире Елизавета Зайцева пулчӗ. Чипер юлӑр.